Ɲiŋ Ali Daffé ɲiŋ, nuskha le mu a ti tibqal asl li Hama Jaiteh. N lafita ali ye ali tuloo loŋ baake. Kaatu niŋ ali ye a je n ka a fo, moo jamaa be jee Gambia saayiŋ ne, i be Hama Jaiteh loŋ kaŋ ka a je ko Zil Wajhain wo le mu a ti. Biriŋ nte faŋo ŋa a fo nuŋ foloo ke, moo jamaa be jee i ye n attack. I ye n feŋ. Hama Jaiteh la safeeroo kiiwoo fondinkee, i ka a ye ko i ye a je le Hama Jaiteh ye miŋ safee, according to you. I ka a ye a safee ko Annabillahi Ibrahima wo le moo foloo ti miŋ ye demonstration. Niŋ i ye wo soto Sheikh Hama Jaiteh la Food for Thought safeeroo kono. Niŋ i ye a bondi, niŋ i ye a bondi 500 euros. Wo koolaa n bi naa live n be doloo miŋ na. Baadiŋ, ŋa a je Lamin Dampha, a be jaabiroo ke kaŋ, walla a ye jaabiroo ke Yusufa Sonko la, niŋ a naata Sheikh Hama Jaiteh wo la kuwo la, aniŋ Imam Daffé. Ali se n follow Instagram Give Thanks TV 1, Facebook Give Thanks TV, wo bee le ka naa. Baadiŋ, ali niŋ baara, Give Thanks TV le murunta naŋ kotenke, n be a fo la moo wo moo, ɲiŋ video ye tara waati wo waati, Give Thanks TV ko a be kontoŋ na wo waatoo la, n be ali niŋ kontondiroo boriŋ koolaa jee, n be a fo la ali ye ko ali subscribe, ali ye a like, ali ye comment. Niŋ ali subscribe tu ka pare, ali ye a make sure ka a kata, belendiŋo meŋ ka tara jee n baadiŋ, ali ye a maa ka a press, i be a je la video jolonta waati wo waati n baadiŋ, niŋ i maŋ ke moo foloo ti, ite ke la moo labaŋ ti, meŋ be video juubee la. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, Lamin Dampha, wo le fintita ye jaabiroo ke kuu la miŋ be dendiŋ Yusufa Sonko ye kumakaŋ miŋ fo, a kawandilaa doolu la kuwo to, i ka miŋ kumandi Sheikh Hama Jaiteh aniŋ Imam Daffé, n si a fo Yusufa Sonko fintita ka a tandi ko, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲaadaa fuloo le ka tara i la, i ka tara dulaa doo to, i tara dulaa doo fanaŋ to. Maanaam, Yusufa Sonko ye a je ka a je ko saayiŋ, waatoo siita puru ka Imam Daffé jaabi, bayiŋ wo ka gaarawaale le ke a la kutuboolu to, ka Imam Fati wolu gaarawaale, aniŋ Umar Faba Jiteh wolu, n si a fo a ko, a ka i la keebaalu le gaarawaale aniŋ fannaa jamaa be dendiŋ wolu la. Wo kamma la, a ko, Sheikh Hama Jaiteh, wo kumata le ka a je ko, miŋ keta Annabillahi Ibrahim, wo le keta moo foloo ti miŋ ye demonstrationoo ke, aniŋ fannaa jamaa, naata je, Lamin Dampha, wo fanaŋ fintita komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, a ye jaabiroo ke, walla a ye a counter, ka a tandi ko, Yusufa Sonko moo le ti miŋ ye a loŋ ko, a jaloosita le, niŋ i naata Imam Daffé la kuwo to, bayi Yusufa maŋ lafi moo ye famous, a ko, niŋ i ye korosiroo ke, juubeeroo ke, ɲiŋ tembeŋ, wo be famous kaŋ ne faŋ, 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 bayi moolu ka a la kuwo seya, wo jaloosi kamma, Yusufa Sonko fintita puru ka kuma fo miŋ niŋ wo mulunta. A ye a tandi fanaŋ ko, a ye kumoo miŋ fo Sheikh Hama Jaiteh ma, niŋ a ye wo proof fintindi naŋ, a be doloo miŋ na, aniŋ fanaŋ a be yuroo 500 dii la a la, aniŋ fannaa jamaa. Bari komi m bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, itolu bee ka maamaŋ diinoo fannaa la. Wo kamma la, n te diyaamoo siyandi la baake, n be miŋ ke la wo lem, n be Yusufa Sonko foloo lamoyi la, bayi wo le foloo kumata, ŋa naa jaabiroo lamoyi miŋ keta Lamin Dampha la kuwo ti, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, itolu bee ka maamaŋ diinoo la faŋ, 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 wo kamma la, n be feeyaa le teema ɲiŋ tembeŋ to. Walla, ɲiŋ Aliou Daffé mu jumaa le ti, aniŋ muŋ ɲaadaa siifaa le be a la, aniŋ biriŋ wo corona waatoo kono, a tarata ka munnu le fo, ka munnu le ke, ka Sufi Islamic Council ka i muwaaja, ka masayikhoolu Imam Abdallahi Fati wolu ka i gaariwaale a la diyaamoo kono, Sheikh Umar Faba Jiteh wolu ka i gaariwaale, a ye kuma jamaa le fo, i bee be safeeriŋ m bulu jaŋ. M bi naa kumoolu ɲiŋ samba la naŋ kiliŋ kiliŋ. Wo koolaa niŋ miŋ be bula la nuŋ, i se bula nuŋ. Aniŋ fulanjaŋo fanaŋ, ɲiŋ Aliou Jaiteh, niŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ka miŋ fo jamaa labaŋo i be finti la, wo moo siifaalu le. Haa, a ko i be a je booraalu be wara, i be hadiisoolu fo la. A ko bari ali si ali hakkiloo tu i to de. Hadamadiŋolu yeloo i be tara wo le miŋ kaŋ wo ɲaama, i be tara taama kaŋ wo le kaŋ. A ko Kiilaa, a ko niŋ ali benta jamaanoo ɲiŋ fee, ali i tu jee. Ali ka ate danku, ali ye bula ali la ɲaatonkoolu nooma. Haa, kaatu muŋ ne mu, ɲinnu be ali kumandi kaŋ ka taa fitinoo le kaŋ. Komi miŋ keta Rabil Kharabi. Ikhwanul Muflisin, i la ɲiŋ moo meŋ ko i finta Abu Lahya wala i finta Egypt wala ne, kanu yu'arriduna. Wo min hadol, jumaa le, wolu kanu Ikhwanul Muflisin. Ɲiŋ keloo miŋ bee be keriŋ Rabil Kharabi to, itolu le ye a bee. Wa zayyu Hama Jaiteh, wa hadha al walad ismu, tondi faŋo, ɲiŋ fenke, ɲiŋ Ali Daffé. So i si hakkiloo tu a to baa. Ɲiŋ Ali Daffé ɲiŋ, nuskha le mu a ti, tibqal asl li Hama Jaiteh. N lafita ali ye ali tuloo loŋ na baake. Kaatu niŋ ali ye a je n ka a fo, moo jamaa be jee Gambia saayiŋ ne, i be Hama Jaiteh loŋ kaŋ ka a je ko Zil Wajhain wo le mu a ti. Biriŋ nte faŋo ŋa a fo nuŋ foloo ke, moo jamaa be jee i ye n attack. I ye n fenke, i ye n fenke. Nte te naa jaŋ, ŋa a fo ko, miŋ ye a loŋ ko Gambia, ali ka a fo Malik John ne mu baa, wo miŋ ye a loŋ ko a ye English moyi baake. Malik John ne kodi. Ŋa naa ŋa a fo Malik John maŋ English moyi, a maŋ londoo soto English to, a maŋ ke, a maŋ ke. Kaatu nte maŋ Angale kaŋo moyi. ما أتهكم على مالك جون كونه لا يجيد اللغة الإنجليزية ولا كذا كذا. لا، لا، ما ينفعش يا أخوي. I ye a je. Ali be a je la ko nte faŋo mu jaahiloo le ti kaatu m maŋ Angalee moyi. Nte be kiitii noo la Malik John na kuwo la ɲaadii le? Ŋa a miira ali ka a fo, wo sahafi Malik John ko di. Ok. So, bari tubaabu karandiŋo, ali ntolu fanaŋ bula Dukare. Niŋ n diyaamuta moolu la kuwolu la, minnu ye a loŋ ko soolukoolu le mu i ti, kunkuuloolu le mu i ti, i kana loo yiroo koto, i ka a fo, Siise Duntuŋo, i kaŋo be diyaariŋ de, niŋ i ye wadanoo ke, bari n lafita i ye jii naŋ i ye a ke n daa la jaŋ pour ŋa enjoy. I ka moyi. So, niŋ ntolu fanaŋ diyaamuta moolu la kuwo la, minnu ye a loŋ ko i ko i ka moolu kumandi ka taa Ala le kaŋ, Alkuraanoo, kitaaboo niŋ sunna. Baadiŋ, hani saayiŋ m be hakkile bulandoo ke la, ko m be Yusufa Sonko, m be wo le lamoyi kaŋ, janniŋ m be duŋ na Lamin Danfa la kumakaŋo to. No, niŋ ali ye a je i ye miŋ fo kuma to, n naata ŋa wo kumoo fo, n ko tooɲaa nte, n maŋ deyi wo to, ŋa daliiloo samba naŋ jee, ali ali daa biti, niŋ ali te deyi noo la, ali taa ali ye wolu kumoo fanaŋ kisikisi, ko ntolu ŋa a fo ɲaamiŋ, aniŋ itolu ye miŋ fo, ali fanaŋ ye taa karaŋ, ali ye a loŋ. Ali ye naa n na kuma fuloolu jiibee, jumaa le taa mu tooɲaa ti, aniŋ jumaa le taa mu wuliyaa ti. Ma aleyna, wo nte problème. Haa. Bari alhamdulillah, fondinkee doo be jee, ate fanaŋ be moolu le ko miŋ ye a loŋ ko i ye taasuboo soto ɲiŋ Ama Jayite la kuwo la baake. Bari luŋ miŋ ŋa Ama Jayite la safeeroo kiyaa, n ko a ye, n ko a je ko Annabilaahi Ibrahima le moo foloo ti, miŋ ye demonstration ke, Annabilaahi Ibrahima. N ko a ye, n ko i ye Ama Jayite je. Luŋ biriŋ ŋa wo vidéo, a ko n ye ko haa, a maŋ ɲiŋ fo, n ko a la safeeroo la, a jiibee, taa a la page to, kiliŋ. Ate le niŋ feŋke Sidali Jane, Gunjur, Sidali Jane, moo wo moo ye a loŋ ko a fuuta, niŋ i be yaayi kaŋ Gunjur. Niŋ i ko n ka moo fuuriŋo ɲininkaa, i ka a fo Sidali Jane, a te jee, a be Stockholm, a be Sweden, Sidali Jane. Diinoo jawubaa, sunnoo jawubaa, misilimoolu jawubaa, Sidali Jane ɲiŋ. Saayiŋ a hee naŋ, a kafuta ɲiŋ moo fiŋ faasaalaa le fanaŋ kaŋ. Sidali Jane, fondinkee be a fo kaŋ n ye, a ye, kenoo le be i bulu, kenoo. Gambia, kene baa kataŋo le be i bulu teŋ. Ok? Kiristiyaanoolu le bota naŋ Ghana, i lafita kenoo ɲiŋ saŋ na pour ka coojoo loo jee. A ko i ye ali m batu. A ye Seyi Bandiŋo koolaa ɲininkaa, Seyi Bandiŋo rahimahullah. A koolaa ɲininkaa. Biriŋ a ye Seyi Bandiŋo ɲininkaa, Seyi Bandiŋo ko a ye ko, i ko i ye ka taa coojoo le loo jee. A ko a ye haa. Seyi Bandiŋo ko a ye a te daalaa i ye a waafi i ma. Seyi Bandiŋo naata aayoo fo a ye, إن الذين ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون. Ali ali tuloo loo n na Seyi Bandiŋo Dramé rahimahullah. Seyi Bandiŋo Dramé naata a fo fondinkee ɲiŋ ye ko, a te daalaa pour wo kenoo ɲiŋ, i ye a waafi ɲiŋ kiristiyaanoo minnu bota naŋ Ghana pour ka coojoo loo jee. Seyi Bandiŋo naata daliiloo bee fo fondinkee ɲiŋ ye, fo fondinkee ɲiŋ sonda. A niŋ a kafuɲoomaa meŋ be mu. Baadiŋ, m be le wo fannaa moyi ɲoo la, wo le keta Yusufa Sonko ti, a ye kumakaŋ meŋ tandi miŋ be dendiŋ Seyi Ama Jayite la kuwo la, aniŋ Imam Dafe la kuwo to. Wo kamma la, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, Lamin Danfa, wo fanaŋ ye a jaabi le. Wo kamma la nte diyaamoo siyandi la wo teemanto, m be miŋ ke la wo lem, m be Lamin Danfa la kumakaŋo lamoyi la, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, itolu bee ka maamaŋ diinoo la fannaa la, wo kamma la, opinion feŋ te tara jee, baayi itolu ka maamaŋ diinoo la karoo la, miŋ keta Lamin Danfa ti, aniŋ Yusufa Sonko. Ɲiŋ tembeŋ, Lamin Danfa le ye jaabiroo ke Yusufa Sonko la, miŋ be dendiŋ wo fannaa siifaalu to, m be wo lamoyi la tereyaa kono, kayiroo kono, ŋa naa saayiŋ. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baadiŋ, ali be ɲiŋ fondinkewo suutee le, Yusuf. Miŋ ye a bayiri bee ye a loŋ, Gambia fondinkewo, moo te jee miŋ ka diyaamu media, miŋ horomantayaata, a kulubaliyaata, a naafikiyaata, a daajikoo sunkanta. A ka wandi Alifaalu jiibee ka i neŋ aniŋ ka i tuuma niidiyaa niŋ balafiliŋo kaŋ, daliili te miŋ na, miŋ ye Yusufa sii. A ye tuumaroo doo ke jaŋ, lafita ka a challenge wo le la, miŋ be dendiŋ Seyi Ama Jayite la kuwo to. Bari janniŋ wo, a la ɲiŋ video to, a be moo saba le kajafi kaŋ jaŋ. Wo lem Imam Sidi Ali Jane ti Sweden, aniŋ Imam Aliou Dafe, aniŋ Seyi Ama Jayite. Imam Aliou Dafe, ŋa miŋ fahaamu wo la kuwo to, niŋ i ye a je i be wo kajafi kaŋ, wo lem ɲiŋ ti ko, bii bayiriŋ bii, the youngest imam bankoo kaŋ, ate lem the most popular youngest imam ti Gambia bankoo kaŋ. Moolu ka a lamoyi, ka a la kumoo taa, i ka koronto a la kutuba niŋ kutuba kono. Wo haasidiyaa le dunta le, bari ite maŋ lafi moo doo ye too fo miŋ maŋ ke ite ti. Moolu be i la kuwolu wuli Ala le kamma. Anduŋ Imam Aliou Dafe, hani miŋ ɲaamaata, moo te ite niŋ wo misaali la diinoo fahaamoo niŋ londoo. Wo be koyiriŋ ite faŋo ma le. Imam Sidi Ali Jane, i be wo neŋ kaŋ, balafiriŋo niŋ niidiyaa la, ko moolu ye kuma fo i ye ko Sidi Ali Jane ye ɲiŋ ne ke. Dindi hakkiloo to. I buka taa ko, anduŋ minnu ka i ɲori, i ko lonnaalu le mu i be n na bankoo kaŋ, wolu miŋ ye diŋolu bula ɲiŋ na de ka wandi alifaalu neŋ. I ka wolu je le, i niŋ i ye naa live la, wo saama i ka minnu neŋ, i niŋ wolu ka taa sii ka i buloo duŋ ɲoo buloo kono. Bari i ye faniyaa baa fo jaŋ. N baadiŋ, n be hakili bulandoo ke la ko Lamin Danfa, n be wo le lamoyi kaŋ, a ye jaabiroo miŋ ke Yusufa Sonko la, puru ka senendiri ke kuu doolu la, wo roŋ maakoo miŋ ali ye a je Yusufa Sonko ɲaa tiliŋ na, walla Yusufa Sonko ɲaa la. Lamin Danfa la dookuwo le wo ti, a maŋ ke Jiftaŋ la dookuwo ti. Kayiroo kono n be lamoyiroo ke la aniŋ saayiŋ n be tenteŋ na. I ye a loŋ ko Seex Hamma jeeta le food for thought, a ka safeeroolu minnu ke. Kabiriŋ 2021, a bee be n bulu le fo bii. Hani a last one a bota miŋ ke kaŋ, a bee be n na mobile kono. I ko Seex Hamma Jeeta ye a safee, i ko fondinkewo doo taa suboo soto a la kuwo to. I ye wo Seex Hamma Jeeta la safeeroo kii wo fondinke, i ko a ye ko i ye a je le Hamma Jeeta ye miŋ safee, according to you. I ko a ye a safee ko Annabillahi Ibrahima wo le moo foloo ti miŋ ye demonstration. Niŋ i ye wo soto Seex Hamma Jeeta la food for thought safeeroolu kono, niŋ i ye a bondi 500 euros. Wo koolaa n bi naa live n be doloo miŋ na. Bari i be faniyaa la. Anduŋ ite jikita miŋ la ko i karanta le. Billahi, wallahi, ŋa n kali kali saba, wolu si sii Seex Hamma Jeeta kono, niŋ i maŋ i faŋ wara, a ye i karandi fo i ye a miira i nene maŋ karaŋ. Ite wonteŋ. Ite wonteŋ. Bari balafiriŋo niŋ niidiyaa niŋ kulubaliyaa niŋ haasidiyaa, i ka bula wandi alifaalu la, i ka i tuuma. Kunuŋ jaŋ ne, i bota Bamba Maas tuuma kaŋ, a ye a koyindi. Moo bee ye a loŋ ko i ye faniyaa le fo. I ye Basiru Siise tuuma, fo i ye Imam Fati naati live, fo ka i faŋ kumbondi. Wo fanaŋ finta a ye a kondi, moo bee ye a loŋ ko i ye faniyaa le fo. Koteke i ko n bota ŋa taa Seex Hamma Jeeta tuuma. I ka ɲiŋ tuumaroolu ke muŋ ne, puru ka moolu jutundi moolu la fo? Ala le duŋ ka moolu sondomoolu kanundi ɲoo la. Ite faŋo ye a loŋ minnu karanta, ite faŋo ye a loŋ ko ite maŋ karaŋ. Hani i ko i ye what is your name, i ye a landi i ɲaa koto, i te a suutee la. I kana a loo i ka wandi alifaa tuuma feŋ na miŋ maŋ sabati. Niŋ i ye a bondi n be doloo miŋ. Baadiŋ, n bee le wo moo ɲoo la, ala baraka baake ala lamoo kuu ɲiimaa la, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, itolu bee ka maamaŋ diinoo fannaa la, wo kamma la, nte n na opinion fo la wo teemanto, kayiroo kanoo fafaw, Gambiya bankoo kaŋ.